di Pulau Uleungdo, Provinsi Gyeongsang Utara, Korea Selatan. Tebing-tebing pesisir menjadi tempat berkembang biaknya berbagai jenis burung laut setiap tahun. Perairan yang kaya ikan menyediakan sumber makanan melimpah, sehingga ribuan burung kembali ke pulau ini pada musim bersarang. Dari laut, tebing tampak dipenuhi sarang yang menempel di celah-celah batu. Selain kehidupan satuannya, Uleungdo memiliki lanskap vulkanik dengan tebing curam dan hutan lebat yang membuatnya berbeda dari kebanyakan pulau di Semenanjung, Korea.